Bira, ha ser o lazê mi Mem bîyo. O kutikê vêsan verê çiverî. Vake, babacığım gel İstanbul'a. Bira, ez şîyo Astamol. Şîyo Astamol, bira, o otogar vanê, çi qarna şîyo, bira, nîya uza ra nîya çîyê erzena ca, nîya jû dar nîya çerexîno peyra, kuyno qena îsan na. Ha, bira, Astamol nîya ro. Ha, nara ki ez şîyo verê çiverî lazê xo, mi payîna jîl da, nîda, va ke vîr, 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 a veyva ma, jû maa xo fistike tekmis kerda, hata mi son, ya nîwuşta ra. Ha, nara bî peroz wuşta ra, ame va ke, nî babacığım, sabahın köründe bizi niye rahatsız ediyorsun? Nêrê mi va sabahın körü çik o? Bîyo peroz, tu ça nîwurzena ra? Ha, bira, nara wuşte ra, nîya çiver kerd ya, şîye verê yî televîzyon de nîşto ro, vit, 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 hata mi son de nîya fîlmanê pirê rezîlîya şêr kena. Neyse, na bira, o lazê mi son de vejîya ama, nêrê mi va na cênika tu çik o hata mi peroz kuna ra nîwurzena ra? Va ke babacığım kalkmıyor, ben ne yapayım? Nêrê mi va kalkmıyor, bin de adir weke. Ha, neyse, bira, o torna mi vejîya ama nîya yerse kerda derg, tumana dirayî guret pira. Nêrê mi va ke, se kena, mi qida tu biguretene, va ke dedeciğim benimle Kırmançki konuşma, ben o dili bilmiyorum. Nêrê mi va o bir dili bilmiyorum çik o? Ha, va ke ben enternasyonalistim. Nêrê mi va tu nu Marx o, Lengs o, hatam son, sona nînu de fetelîna, nu to ra vanê zonê xo qesey mekero. Ero tu ke zonê xo qesey kero enternasyonal nîvena, ha qadirê to rê. Ha, neyse na, bira, torna mi bir de zirçi, va ke dedeciğim sus. Ben televizyon izliyorum. Ha, nêrê mi va veyvî, veyvî, na çêneke çik a? Va ke dedeciğim sen de ne kadar gericisin. Nika ma va her zon de her çî beno, zonê ma de kî bibo. Yanî zonê ma de ça her çî mebo? Beno. Sima ke îzan kerd, aqil kerd, ard meydan, beno. Nika ma va zonê ma de her çî beno, ama opera bena nîbena. Ma ser fikrîyayîme, çî ard meydan, ma va zonê ma de opera bibo, çinay ser bena? Mal naxir ser bena, kergu ser bena. Nika dewe de manga kuyna yêga, cênike dota ra vejîna vana, nêro! Nêro kutikî ver çiver. Tu ça manga xo kena yêga, ama rişkê ma çiraynena? Mormek dota vejîno vano, nêrê! Nêrê şe bîyo manga kota yêga sima. Tu ça honde zirtena xo ra va vezena? Nêro! Nêro kutikî ver çiver. Reyna dîkê xo wertê kerganê ma meverde. Nêrê, nêrê şe bîyo dîkê ma koto wertê kerganê sima, kergê sima werde. Nêro, kutikî ver çiver. Dîkê tu kî tu lewendo. Hakanê kerganê ma weno. Nika serê Dêrsim de di domanê apê estê. Jû Nîzamettin o, jû Selahattin o. Nîzamettin ve Selahattinî ra domanîna çel kay kerdo. Nîzamettin çimê Selahattin veto. Nika xeylê waxt vêrdo ra, waxtê eskerîye ama, Selahattin cêra jû kaxite dest de Nîzamettin ra xeber dano, cêr yeno. Nîzamettin vato, nêro şe bî to rê, tu ça honde zirçena mi ra xeber dana? Vato, ma kutikî ver çiver, sebetanê to ra, tu çimê mi vet, sebetanê to ra mi nîcêne esker. Ero vato, ma tu lazê apê ya, qa honde ewikîya mi kî to rê bivo yanî. Honde xêrê mi kî to reso. Nika ser ez şîyo Dêsim amo, jû kokimê lewê mi der a. Ma pîya ra ra yeme, cao ke amayme ara şîme îşte, uza o veng da, îşte mormek, otobus ama uza vinit, veng da. Va ke Frasco Turizm'in Qilêrin yolcuları. Kaptanlarınız yarım saat yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Tuvaletlerimiz sağ tarafta, afiyet olsun. Kokimî va ke nêrê no çik o vano, ma ra xeber dano, çik o vano. Neyse, ma şîme tuvalet amayme, qat bîyo îşte, xalike layik de dana pê.